Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel ini bukan channel unboxing lagi karena ini udah ganti nama menjadi channel Hardatech ID. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Ya, semoga dengan harapan ganti nama menjadi Hardatech ID ini semakin mudah buat ditonton oleh pemirsa semuanya dan menjadi channel favorit kalian semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Oke, langsung saja. Untuk kali ini kita akan mengunboxing dan mereview sebuah mechanical keyboard dari Digital Alliance yang bernama Mecha 6 Plus warna hitam. Ya, sekarang lanjut ke sesi unboxingnya. Langsung saja, ini barangnya langsung kita buka. Bukanya kayak lewat sini ya. Set. Ini apa ini? Mas, bantu buka mas. Wih. Oh iya. Kok bisa? Oke, terbuka. Langsung saja kita buka. Ya, ini dibungkus dengan apa namanya? Bungkusnya kita keluarin dulu. Di dalam masih ada apa lagi ya? Di dalam ini ada selain keyboard ini di dalam masih ada buku manual garansi yang berisi tulisan-tulisan petunjuk dan lain sebagainya. Ini ada kata gamer buat kalian para gamer. Halo DA Gaming. Ini tuh karena Digital Alien ya, makanya disingkat DA. Terus di sini di selempitan sini yang di kotakan sini ini ada switch puller, ada keycap puller, ada ini switch cadangan ground switch OTMU ya, OTMU burn ya ini ya switchnya ya. Jadi Digital Alien ini tuh RGB dengan switch brown, OTMU brown, ingat itu. Ada varian lain juga sebenarnya. Terus ini juga kabel apa namanya, kabel USB Type C nya buat keyboardnya karena belum wireless. Jadi kita pinggirin dulu ini barang-barangnya. Terus ini udah nggak ada lagi sepertinya. Mas, tolong mas. Oke, sekarang kita bongkar dulu keyboardnya. Kita taruh tengah terlebih dahulu. Terus ini gimana? Kayaknya tinggal ditarik aja. Set. Itu dikasih busa-busa ya biar aman dan nggak gores. Buka. Oh gini. Oke, maaf kesenggol tadi. Single masih aman videonya. Dan ini barangnya, ini kita pinggirin dulu plastiknya. Nah, jadi ini dia keyboardnya. Keyboard Mecha 6 Plus warna hitam dari Digital Alliance dengan brown switch dan juga layout 65% exploded meledak. Kenapa exploded? Karena ini ada ini terpisah, ini termasuk layout 65% exploded. Kalau enggak 65% exploded itu menyatu ya, enggak ada sekat kayak gini. Jadi kayak gitu. Ya, selanjutnya kita masuk ke sesi review. Oke, untuk sesi review, sebelum kita review keyboardnya, baik kita review kardusnya ya, karena aku tadi kelupaan. Untuk kardusnya seperti ini gambar lebih jelasnya. Ini ada tulisan Mecha 6 Plus, ini ada display keyboardnya nanti seperti apa, warna hitam, ada switch RGB, makanya dikasih penggambaran seperti ini. Ini ada tulisan New Evolution, sampingnya yang sini nggak ada apa-apa, samping yang sini juga nggak ada apa-apa, sini juga nggak ada apa-apa. Ini ada tulisannya nih, ini ada tulisan switch yang transparan kayak gini. Coba kameramen tolong dia, ini ada tulisan blue, red sama brown. Kemudian untuk bagian belakangnya ini ada tulisan ini untuk keyboardnya, spesifikasinya. Ini ada spesifikasi, ada switchnya, ini bisa 50 klik ya, kliki linear dan tactile tipe feelnya. Terus ini ada support by apa aja,
juga ada digital line, ada barcode juga. Ini ada untuk function key. Jadi kalau kalian bingung nanti ini sebenarnya fungsinya tombol ini biar jadi ini apa, ini bisa lihat aja di belakang. Terus juga ada customization mode, ini Fn plus N, dan ini lain-lain. Jadi nanti kalian bisa tahu lah fungsi-fungsinya keyboardnya apa lewat ini di kardus ini. Udah itu aja dari kardusnya. Selanjut review keyboard mana bro. Wah, thank you. Dan jadi ini untuk keyboardnya yang pertama body ya. Bodinya ini warna gelap semua dengan layout 65% exploded menggunakan knob. Ini knob volume, jadi nanti bisa atur volume lewat sini. Kalau diklik nanti bisa mute 65%. Dan ini juga tampilannya seperti ini, tampilan sampingnya. Jadi ini agak mungkin ini 45 derajat mungkin 8 derajat atau berapa taping gitu loh. Mungkin ini ya 8 derajat sih mungkin. Ini untuk yang ini. Dan ini untuk belakangnya seperti ini. Ini apa, untuk Type-C ya. Type-C-nya itu detachable dan belum wireless. Dan kemudian ini menggunakan ini rubber fit, jadi nanti ketika dipasang di meja nggak akan geser-geser. Kemudian ini ada kickstand-nya 2 level, level pertama, level kedua. Ini ada tulisan Mega 6 Plus New Evolution of 65%. Ini ada kode-kodenya dan lain sebagainya. Nah, kemudian selanjutnya untuk switch, ini tuh menggunakan switch brown Outemu brown dengan 50 kali klik. Dengan jenis Outemu brown ini tuh enak buat ngetik juga, hampir sama kayak mungkin Gateron Yellow, tapi ini beda, ini kan Outemu ya. Kemudian untuk switchnya ini menggunakan Outemu dengan 2 pin removable, jadi nanti bisa diganti asalkan sama-sama Outemu dan memiliki 2 pin. Kemudian ini beratnya ini sekitaran 635 gram ya. Jadi ini kalau menurut saya ini keyboardnya nggak terlalu berat dan nggak terlalu ringan, tapi mungkin untuk beberapa orang yang memakai keyboard 65% ini tergolong berat sih hitungannya. Nah, untuk selanjutnya mungkin variasi RGB ya. Kemudian untuk bagian variasi RGB-nya ini ada banyak banget. Pertama-tama kita ini pasang dulu Type-C-nya di sini. Mana aja? Langsung buruk. Ini di sini ini tuh ada softwarenya ya. Softwarenya bisa di-download di Digital Island. Pilih yang Mega 6 Plus untuk softwarenya. Jadi ini ada beberapa varian RGB. Untuk function key-nya untuk mengubah varian RGB itu tinggal ini FN plus arrow kanan atau kiri, misalnya kayak gini. Ini jadi berubah lagi, ini udah jadi berubah lagi. Terus juga ini itu ada fitur untuk pengaturan brightness. Ada 4 level. Ini untuk level keempat, ini untuk level ketiga, level kedua, level ke-1, kemudian mati. Itu pula sebaliknya 2, 3, 4 untuk yang paling terang. Ini ada banyak banget, ada merah, ada ini, dan yang paling menarik dari ini ada musik follow. Variasi musik follow ini bisa kalian setting di aplikasi ya, nggak bisa disetting di FN. Jadi coba kita putar musiknya, lagunya. Ya beginilah musik follow. Sebentar saja. Nah, begitu tadi untuk variasi RGB ya, untuk variasi RGB-nya. Untuk variasi RGB-nya seperti itu. Kemudian untuk typing testnya dari ini
Mecha 6 Plus warna hitam dengan OTEMU bronze switch. Mari kita coba. Ya, keyboard ini kita beli dengan harga 380, masih diskon 30.000. Ini tuh kita beli di toko hijau. Dan untuk kesimpulannya, keyboard ini tuh sangat worth it banget jika di harga 380, di bawah 400, di harga 380. Apalagi kalau kalian dapat di harga 380 seperti kita 380 masih dapat promo atau cashback 30.000. Jadi totalnya itu kita beli di harga 350. Kalau di harga segitu di bawah 400 itu tuh worth it banget. Karena apa? Karena keyboard ini tuh sudah removable switch ya. Kita bisa ganti-ganti switchnya meskipun cuman bisa diganti dengan switch OTEMU dan juga 2 pin. Kemudian ini tuh keycapnya juga bisa diganti juga. Keycapnya juga udah bagus ini, double injection, jadi RGB-nya itu bisa kelihatan jelas gitu, bisa tembus gitu ke keycapnya. Kemudian ini juga bodinya juga sangat solid, sangat kokoh juga ada dua level kickstand. Kemudian juga layoutnya 65% explode, ini udah enak banget buat gaming dan lain sebagainya. Tapi kalau buat gaming kurang cocok sih mungkin karena agak berat ya. Kemudian ini juga udah type C meskipun belum wireless, tapi ini tuh di harga di bawah 400 ini udah bagus banget sih ini. Apalagi yang bisa diceritain dari keyboard digital ini juga, RGB-nya juga mantap, apalagi ada fitur tadi musik follow. Juga tadi typing testnya juga, ini buat ngetik juga enak meskipun itu agak ketinggian, tapi nanti tinggal kalian pakai aja nih kickstandnya yang level 2, jadi kayak lebih enak gitu, lebih pas gitu. Atau kalian pakai bantalan keyboard bracelet ya kayak kayu gitu, kayak kayu buat bantalan gitu. Terus apalagi ya keunggulan keyboard ini tuh, salah satunya juga ini kita tadi juga dapat bungkus, dapat kardus, dan juga tadi packagingnya juga bagus banget. Yaitu untuk kekurangan dari keyboard ini sendiri itu ya karena itu harga aslinya itu di harga 500. Kalau kita mau cari di official store itu banyak yang sold out gitu loh, udah stoknya juga udah habis. Tinggal yang Mecha 6X itu yang putih harganya 550. Kalau kita beli keyboard ini di harga 550 itu 500-an itu udah nggak worth it ya menurut aku, karena pilihannya semakin banyak. Tapi kalau kita beli keyboard ini di harga di bawah 400 ini menurut aku worth it banget sih. Begitu. Karena kalau di harga 500 itu udah ada yang wireless, udah ada yang kita mungkin dapat bekas, tapi yang di harga 1 jutaan mungkin itu juga ada yang jual segitu. Jadi kalau kalian mau beli baru, bener-bener baru dari official store, itu worth it-nya di harga di bawah 400. Terima kasih sudah menonton, semoga kalian suka. Jangan lupa klik tombol like, comment, share, dan subscribe. Sekian dari kami Hardatech ID.
See you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and stay humble.